Deithori LAMPS pen kejor chonghu asang Hilhiri Ramkiling ahem kelongdam. Amreng constituency kaparlo Arnam Teplong arat atum kachingthur asai amo non anta thekdun longlelang. Riso akai mate boy band atum pen video album aphan harchi kenep kapangcheng. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Lapen non arju-ik tha birta angton pen. Mahamaya constituency kaparlo Sir Dharampur Reserve Forest angkang Dokmoka Western Range East Division lapen WWF India atum pen kapatirpipon solar powered fence KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kangpupon abirta pherangke Rajib Bey pen birta nangpale. Sir Dharampur ahavar along ingnam aingnar rong arlo bithe kelutang pen rat atum penang akesung chechak nanglo. Lapen Dokmoka along kedo ingnam raikom asaikam asaikhi atum sitame keton kelang lapen kelang charidun penang chepaduk nanglo. Rat aphan lahei akesung pen kapejokji aphan pura solar powered fence kehingpontang adim Thangthang niphai 24 arni Sir Dharampur ahavar along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen kangpupon. Range officer asai hem along solar power fencing ke kangpupon long na. Solar powered fence kangpu amei along MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, KAAC EM atum Amar Sing Tisso, Prodip Rongpi, Lunsing Teron, KAAC Speaker Longki Timung, Deputy Speaker Ritesh Enghi, MAC Ramsing Timung, KLNLF ex General Secretary Thong Teron, Dokmoka Forest Ranger Rajen Rongpi, Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Sing Teron, VDC Chairman Rajesh Teron lapen Pranat Bora, World Wide Fund for Nature mate WWFT Technical Expert atum pen chenglok Sir Dharampur ahavar arat atum chetongdun. Discussion কৰি কেনেকে সি মেনেজ কৰিব পাৰি। আচল কথা হ'ল মেনেজ কৰা। সাধাৰণতে কি হয়, ফেন্সখন বনাই দিয়াৰ পিছত মেনেজমেণ্টৰ অভাৱৰ কাৰণে ফেন্সখন বেয়া হৈ যায়, ফলত আমাৰ যিটো পাৰপাছ হয়, ছল্ভ নহয়। এতিয়া আমি ইয়াতে কণ্ট্ৰল ৰুম বহাইছোঁ, আমাৰ WWFৰ expert, technical expert সদায় থাকিব আৰু আমি সেইখিনিত ৰাইজক সহায় কৰি যাম। এতিয়া এই সংঘাতটোৰ বিষয়ে আমাৰ ইয়াতে যিখন ওচৰত ৰিজাৰ্ভ ফৰেষ্ট আছে বা wild life century আছে, সেইখনৰ হেবিটেট ডেভেলপমেণ্ট কাৰণেও আমি কাম কৰিব লাগিব। মই আপোনালোকৰ থ্ৰুদি আমাৰ স্থানীয় ৰাইজক বা ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টক অনুৰোধ জনাইছোঁ, আমি গাঁৱৰ মানুহ লগ লগাই কেনেকে আমি সেই হাতীৰ হেবিটেটটো ৰক্ষা কৰিব পাৰোঁ, পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত আমি সেইখিনি প্ৰগ্ৰাম ল'ম। আৰু মই ভাবোঁ সেই গোটেইখিনি প্ৰগ্ৰাম ল'লে এই যিটো হাতী মানুহৰ সংঘাত আমি ইয়াতে আমি নিৰ্মূল কৰিব পাৰিম। নহ'লে আমাৰ গোলাঘাটৰ নিচিনা আজি, গোৱালপাৰাৰ নিচিনা আজি অৱস্থাৰ সৃষ্টি হ'ব। সেইখিনি যাতে নহয়, সেইকাৰণে সকলো আগবাঢ়িব লাগিব, আপোনালোকেও সেইখিনি সহায় কৰিব লাগিব। সেইখিনি আমাৰ WWFৰ ফালৰ পৰা অনুৰোধ থাকিল, আমি সদায় ৰাইজৰ লগত। Pen la solar power fence inauguration arni ladak non het nanglitum theklonglo je ilitum kachinghon-ai CEM Doctor Tuliram Ronghang sir ta non het si dak pen dam-iklo, lapen Team Karbi Anglong ta dak vang-iklo. Dak nelitum Sir Dharampur along laso solar power fence kelogai nangkok akaron ke nanglitum ta chini-iklo je laso area along aningkanvang sitame dak arat atum kai mata dusu jolo, kai lapen pachu helang monit ta dak apran dam-iklo, chuning ta lason athaklo. Lasi nelitum dak local MAC mate EM sir Lunsing Teron sir initiative ke-en pen alangli nangpinkhat ateng pensi neli immediate WWF atum pensi birta si alangtum technical expert alangtum dak nikep lo nangpi, nelitum aphan laso ateng si nelitum pini laso akam chunik si pini inauguration aprogram deng-iklo. Lasi neli ahin pen dak local MAC Lunsing Teron sir aphan suri suri akardom pajir-iklo, alangli advice, alangli initiative, financially tame alang ahin si nangkerapdunlo, Team Karbi Anglong Forest Department tame alangli si initiative enlo. Lapen non dak Sir Dharampur along dak kopipi ma kedorkari, non kevang arni inno election pan along ta alangli paludun-ikpo pusi neliphan nangthan-iklo. Ladak trench kehutji pu alam ta alangli nangthan-iklo. Lasi non neli ahin pen kachiningri ke lapu henlo je dak arat atum an sitame non nangcherap nangchetudun nangpo. Government atum ke non pini nelitum aphan laso facility nangpilo, itum jongsi dak chinghon he aja je pute lake henu thudakpo. Lasi dak community atum tame, dak arong arat atum tame nangcherapdun nangpo. Lasi Last lapen alanglitum WWF India pen kevang atum alangli men ke Pranab Bora iklo, alangli si technical expert nangputhai si laso akam pachun iklo, mohet nanglitum thekdun long iklo. Lasi alangliphan tame suri suri akardom pajir iklo nelitum Forest Department Dokmoka Range ahin pen. Sir, bang ko-an aphrang damtang laso bang, bang phli lo. Bang phli. Chonenglok banghini, pinenglok banghini lo. Lasi nelitum le aning cherot kut pensi laso step deng nangkoklo. Pini an abangke. Ako moneng laso atovar, four lane atovar tang iklo pulote dak trench kehut netum la dhap kehut abang ta netum dengpon ik phitpo. Lasi, Aphan nangli Lumsing lapen Ranger sir, nanglitum la non fencing nanghingpi, solar fencing nanghingpilo, lasi nelitum aphan ingnar pen nelitum aphan ajo nangpajokpo, si nelitum aphan nangtum Ranger sir atum nangtum mat nangklempilo. Nelitum lasi nangli Lumsing sir nangvanpilo la, Ranger sir nangvanpilo la. Deihori LAMPS along ajirding klui pen sang keron kechokche lapen aron re pen jor inghubom pu abirta alongsi rat atum pen kahonthi ateng Duarbagori Press Club atum pen kenepdunlong abirta pherangke Rangsina Bey pen birta nangpale. Jon pharo achai nongle pathilote abong kroita kethi pu ason Deihori LAMPS atum abatai batai aron re kachomatha asai rat athengno keklang. Thangthang niphai ingkoi ra hini ajo porphai kep apor malom ihum Bolero pickup Deihori LAMPS pen bag ingkoi sose asang keponbom abirta alongsi pherangke atum Hilhiri Ramkiling akulat along an humridun pen kelongdun. Nangli men si than-ik tha? Neli men Sanison Killing. Oh, nangli ke komat asor ikne? Hilhiri Hemai Killing arong. Dak ek nong abang ma nong? Ek nong abang lo. Ek nong lang te. Te nangli chiniji ma la, nangli hem along la, la LAMPS asang bag ingkoi nangli rok koson kopi aja? Neli ke halatum abang nangsot lo, amatsi neli ke chovan te le. Oh, te hala. Bang amethang si amena he nangkethon mati. Oh. Te hala nangkesot vek abang ke komat ikne? Jiten Hanse. Jiten Hanse ke di. Alangli la LAMPS along pen pine kachirapdun ason do ma? Neli chinine lapu asai ke. Oh. Te hapu ba? Lapu ke tung neli mati. Oh. Hapu ke Duarbagori mati di. Oh. Neli hai lama chinine. Te bang sang nang ma pulo. Komantu lo? Oh, do pute nangchanunji. Pusi. Komantu lo nangli chetong long ke? Atumi. Atumi di? Ante la labangso asang nangli ilin along pen ko-an kenamdunlo? Ko-an pensi namdunlo? Neli ke 18 toka mo pen tan nangthanlo mati di. Oh. So, do ilin along pen 18 toka si, ene ke di? 18 toka. Anke la nangli long pen la bag ingkoi nangli rok ke 18,000. 18,000. 18,000 pen nangli ko-an londe poisa pitang ke? Neli 10,000 lodun alo. Ante laso poisa nangli komat aphansi kepiveklo? Jiten Hanse aphan. Jiten Hanse aphansi piveklo ke di? Jiten Hanse aphan. Oh, te labangso asang la nangli long nangli rok pen nangli la rong kejor abang ke ante ko-ansi kejor? Neli ke dak ingkoi, ingkoi ra hini lason kejor. Oh, lason ke di. Okay, nang sai ta kali mati non long sok sang ko par hadi. Neli lason stock, lasonsi bilo ke di. Te nangli ahin pen laso asang nang dak, nangli long nangli rok. Laso asang ahokpet pen keklem pusi pupo ma, mate kopilo nangli ahin pen pupo? Neli ke thang chininedetlo, bang kebana hiri lo, sang nangte dolang. Oh, do pute enji pusi neli ta la-an lo thandun. Te labangso asang nangli long nangli rok hala dak stock along dopikpo an ma, la LAMPS along asang pahinpikpo an si nangthan ma? Dak ke thangta chinidunde. Chinidunde ke di. Tate sang do, nangji pute nang en, udan ve. Ta. An ve. Nangli methang tong gari kachepon ma bang si nangthan? Neli ke gari ta ave, thang ta ave. Bang si nangthon ke di? Methang, amena to nangthon. Methang si gari pen nangthon ko? Neli ta poisa ave pu amatsi anke la-an ve tame cherek cherak don amatsi. Kulat ahemphu Ram Killing amo Sanison Killing aphan lamthe karju ahut nangkethandun ke inut Jiten Hanse pu abangphu si nangkejor. Lapen tangka ta suri kep pon-etlo. Neliphan ke sang nangji te nangcho-endun non pu amatsi neli ke chonamdundetlo pusi thandun. Lapen halapu gari kevek abangphu aphan ta lamthe karju ahut Jiten Hanse si thondam thapu. Lapen LAMPS pensi kevan pusi thakdun. Itum ke lason thonamkok ha, bola thonamkok lason. Itum nahok si thandak ko he. Kalang di. Kalang di. Nangtum aphan loge loge information do. Dei. Information do. Ante hadak pen komatsi nangketoi lo hadak pen? Hadak pen komatsi nangkelodun lo hadak pen kesang ke? Hadak thonam thap he. Hadak thonam thap hala, ko do halatum, si halatum he. Ladak nangphan nangkepu he la thonam thap amalik komat lo? Amalik hala Jiten Hanse. Jiten Hanse. Nang ke? Komat ha nangliphan hala thondam tha pu abang Jiten Hanse pu ha? Jiten Hanse. Ke. Oh. Non ladak abang ke, ladak nangkethok adim abang ke ahem amen ke? La, la, ke maya. Le, le, amen ke pulo? Amen me chini ke neta labang. Amen chinine. Neke. Bek ko-an lo nangkethok ke? Bek ke. Bek ke ba? Ke. Kadang di. Kar thrang bang bek ke la. Kar thrang duk ke. Te la gari along te bek duk di. Non laso alam kematlo kaparpupo. Lahai asai Deihori LAMPS a secretary Jiten Teron tong ketoi ma mate chairman Penson Ingti si ketoilo. Pinpur dame Jiten Hanse ke Deihori LAMPS along vice chairman arpusi dengbom. Tangte alangli lason asai keklem ke therak meme asai kalima. Lapen KAAC kachari atum kopi akangsai si pipo. Lakha sirkep Amreng constituency kaparlo Arnam Teplong arong arat atum ke kebi keche pensi nangkekat arat saide. Lasi hadak arat atum kedo kesung tovar kave, kejun alang kave, keso kachelang adim kave, kacharli adim kave, lapu-an akesung angbong pusitame charsi lunlo. Lasi non BJP pen KAAC kacharibom along MAC Rina Terangpi pen Arnam Teplong arat aphan kedo kethak akesung krung aputhak kachingvai damji aphan anta apor chepi un-e. Lasi non kevangji KAAC MAC kilik apor ahut ke anut kaprek aphan kali pulote BJP asorkar aphan vote kejok ke matha nangjilang pusi Arnam Teplong arat atum pen pherangke atum angno kapachinidun abirta pherangke Edward Tisso pen birta nangpale. Long long abang ke alangli netum ke kachobei hini dang apot. Batai hini ma batai thom bak dolo. Sitame netum Kiling havar abang ke, havar kalilo, arong isi avelo Arnam Teplong lo. Sitame netum Kiling athu ke vangvepin la. Netum ke Kiling asor abang ke dak phir along kevangvang along hatame center aphir do. Ladak kevangvang hatame, osomar kebi kethi sarpi sarpo ke netum nangdun thekthe. Lapen ke dak netum Kiling arat atum abang ke la non netum local MAC aphan tame ketheklongle abang ta do-o la. Ya. Kachinine abang ta do-o la. Kachinine abang ta do-o la. Di netum ajat ta long di. Bang bang arong abang ke, pini pini scheme ta long, ajat ta long, netum athu eson longle. Netum arjulong, pini fishery, pini ta nanglitum aphan nangpilo pulo mate. Lahai netum fishery ot-un-edet lang te ot longledet ante nangpi pote ot longpo ke non theklongledet ke. Pini job card. Job card ta ave, ajat ta ave, netum along e. Te nangli non la puthot jongsi laso, Rina Terangpi jongsi puthot laso candidate nang-arjap puthot pute nangli ahin pen pilo pu-ik ke? Ajat ta, lapu theklo ke ante. Lapu thek lang, punchon alo ke. Kelang, komat ma kelang ilang. Komat ma kanghon aling lo. Komat ma kanghon, komat ma nana ok ason abi kangsam aling si non kedui mati. Laso alam lo. Ya. Nai nong Amreng constituency along Arnam Teplong havar along kesung alam abang ke lahelo. Je mane Kheroni pen dak Arnam Teplong nangcheleng atovar non ta complete plelang, hulik saide lang lapen, pu Thongrongman pen lapu Kiling achehalat pamu hetjong ta ningjelo, laso alam dak bahari akesung do, langthe langpleng ahut ta kachepar nang lason, kevek nang lason ta do, gari chepapar un-e ajat un-e. Lapen isi major alam abang ke non ningkreng apor, ningthi apor non langtuk ta non lang kreng-etlo, non lang kachithi saide asonsi ladak Arnam Teplong angkang along abang ke bahari akethe akakesung si nangchetonglo. Lasi non prapjin, non MAC, election lik, kilik le aphrang aphrang jongsi dak alangli Rina Terangpi jongsi vote nangji pulo tangte immediate ladak, ring lahai hui lang kejun abebosta abang non amat nangklem nangpo pusi neli ahin pen choningrilo. Kali pulo tangte dak, Arnam Teplong pen abang alangliphan vote jokje ta tahai. Na la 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 hokpet le. Ancholo. Neli ahin ta chedon lake. Jokje le lake. Hello. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Thangthang niphai 24 arni riso akai boy band atum a producer Babusan Hanse amethang ahem pen video album aphan harchi kenep kapangcheng. Adap porphai 11 apor malom pen riso akai a producer Babusan Tisso amethang ahem along video shooting kapangcheng ajaimek peman pon. Producer Babusan Tisso ahem asor Kave Ingtipi mate co-producer arideng pen narikoi ingthusi ingpu ponlo. Lapen laso aphi him kedok ta ingthan ponthu. Riso akai team atum lake producer Babusan Tisso, co-producer Kave Ingtipi, manager Ran Rongpi, assistant manager Monison Ronghang, band members Bhismo Hanse, Rustom Lekthe, Kelvin Ingti, Sarbamon Kiri Tisso, Halmoni Bey, cheparjan atum Matthew Rongphar, Mirdan Kramsapi lapen DOP Henry Kro atum henlo. Amake lun jongjong ka-release abangke netum jirthom release alo, Taralangso along. Lasi pini abangke netum abangke kengkam chor thu abangke netum video abangsi pangcheng ponpo. Lasi netum jirthom ta netum chelam pon labi. Lasi chelam pon abangke pini kechengsi netum ke dak pensi cheng ponlo methang hem pen. Pen ke non first shot ke-en abang netum ke, la, netum pini alongsi enji, restaurant along. Yellow Tree restaurant alongsi netum enji. Ladak kum, actress, actor atum kan? Actress abangke netum Mirdan Kramsapi aphansi pathiklo. Pen actor abangke Mithu Rongphar. Lapen laso logor abangke la kelun atum an abangke band a group abangke laso video along klang ponji. Pen halatum actor actress abangke si, padopo isi a role do, mo langme unji ladak. Alun je mane, non netum kechengsi abangke Nemang Mun labangso alunjir pensi netum, video selam pon cheng pon ilitum. Location abangke dak Karbi Anglong? Location abangke Karbi Anglong ta do, kisuman mesen sen adin, lapen ke netum Arunachal, lapen ke Shillong, pen Guwahati ta kisuman adim lang pon do. Pen ko-an ma netum akehelo kedai aphansi netum bor-iji. Pen kelangtang dolo. Pen ke non amat netum matha pon lalo, pen ke actress kedo ta thik ponlo, actor, actress tame. Pen laso along abangke asitin alunjir tin along masi actress tame kaprek kaprek si do ponji. Pen ke Arunachal pen ta vangji. Hoi kaprek pen ta contact dobom. Hoi Manipur pen dokok tahai. Pen Meghalaya pen dokok tahai. Abang, labangso album. Abang, abangke lahenlo the Karbi Anglong arlo. Karbi arisomar riso ejang atum abang kelun thek na do, mate kekan thek na do, cheparjang atum tame do, sitame avar sai longle lapen ke kepangrum abang ave. Lasi netum riso akai labangso ichu isa team pen, mate non netum a-manager, labangso aphrang amethang jongjong tame laso kabor-i pon dolo. Pen laso kabor-i pon langnuvet, laso kachelap itu ave masi non netum chingki chethan chetham chimur masi puthot isi labangso kematha pen netum kematha laso pacheton masi netum amen i ponlo riso akai. Pen lake anisivet aphan netum kematha kali, ajak ding ko-an ma ejang kepon thek labangsi netum kabor-i, bor-i pon bomji, pen bor-i ponji. Lapen ke labangso a-team kelun kekan amei amethang aning hang mate lunver atum saidelo. Pen ke non keklem dam pone klem dam mesen, ning chechor keklem dam amei laso kematha cheton. Labangso cheton pulotangte netum chunji pusi netum matha. Pen ke non akimi alun amei ketoktang amei dolo la, ladies abang ta. Pen ke netum paklang ponji, continue si paklang pon bomji netum. Kai a-band pen, boy band pensi rat aphan isi message kepi angtung ke lahenlo. Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong angtan kedo-an arat atum tame. Je nelitum labangso a-YouTube, nelitum a-channel do. Laso channel amen abangke Riso Akai. Lasi anuttin bangphutin tame laso Riso Akai labangso nelitum along nangsi share dunji aphan, mate nelitum a-channel subscribe dunji aphan, mate like lapen comment nangpidunji aphan si choningri pen cherap kitona. Nangtum jongsi jakong horang pidun pulote nelitum a-band tame la-ansi angsong abang kangtui pon thek aphansi nelitum ta kabor-i pon, mate laso encouragement nelitum long ponji. Disama number 2 Sikari Hanse arong Kasejong Nokbe aklam along Thangthang niphai 28 arni 27 angdeng Disama Development Youth Committee keseng arni mesen pen katalon ponji aphan kesik kedang pon abirta nangle. Aningkanvang ason thakthaksi pining asengkan sitame Lumbajong constituency keparlo Disama number 2 Sikari Hanse arong Kasejong Nokbe aklam along 27 angdeng Disama Development Youth Committee kesom arni katalon ponji aphan sikdang ponbom tanglo. Lasi Disama ahavar arat atum do-an ta kacherap kachetodun pen ardi kipidun penji aphan Disama Development Youth Committee atum pen kachiningri padopon. Pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.